Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Kerna momonta banci siperdiateken bas WA grupta. Turang ras senina, ermengkah ukurta, dingen sikataken bujur man Tuhan si erkeleng ate mereken kegeluhen dingen nepa kita tudur ras tempasna, mulia dingen mehaga. I bas si e, Dibata ndilo manusia ertanggung jabap njagai kemulian ras kinihagan Dibata i bas dirina ras kerina temanna manusia. E maka i bas Minggu Hak Asasi Manusia ntah HAM enda, ibabai kita guna sedar maka kita kerina e me manusia si meharga i adep-adepen Dibata. Mari sipuji Tuhan ras kita rende. Mari surak puji Tuhan, ende-ende, ende riah. O Surga, doni ersurak kerina. Mari rende muji Ia alu ukur si meriah. Puji gelarNa si badia. La ngadi-ngadi kupuji Kam, Tuhan, bas kerina dampar kegeluhen. Ersurak meriah pusuhku i bas Kam. Terpuji Tuhan rasa lalap. Mari kerina manusia sipuji dage Dibata. Rendelah, ersuraklah kita kerina. Ersadalah ukurta e, mujiken I bas gelar Dibata Bapa si njadiken manusia sentudu ras tempasNa. I bas gelar Yesus Kristus si ngergaken manusia alu mereken diriNa. Ras i bas gelar Kesah Si Badia si mpengasup manusia ngergaken dirina ras temanna manusia. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, AnakNa Yesus Kristus, ras i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kam kerina gelah. Amin. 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 Cilaka me kam, o kam si nalihken kebujuren si pentar jadi nggeduk, dingen ndampesken kebenaren ku taneh. Amos 5 ayat 7. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia alu ras kita rende. Kelegi kebenaren, pedauhlah si jahat, pakeken Kata Tuhan, tahan rasa lalap, nggeluhlah alu bujur, meteruk ukur kin, dalanken kebenaren, maka ukur teneng. Erjaga-jagalah, reh me wari Tuhan, ersikap-sikaplah, pake Kata Tuhan. Darami si mehuli, pedauh min si ilat, megermet bas kegeluhen, make pedah Tuhan. Lakokenlah si adil i bas kegeluhen, bage me pedah Tuhan tetap sidalanken. Erjaga-jagalah, reh me wari Tuhan, ersikap-sikaplah, pake Kata Tuhan. Seh paksana kita ngoge Kata Dibata bagin si pemena si tersurat i bas Kitap Esekiel bindu 18, menaken ayat 7 seh ayat 9, bagenda katana. La pernah ise pe itipuna ntah pe irampasna. Barang-barang jaminen kalak si rutang bana tetap iulihkenna. Si kelihen iberena man, kalak si manjang-anjang iuisina. Adi kalak minjam duit man bana, la pernah ibahanna erbunga. La ia nggit erbahan jahat, janah i bas tep-tep perubaten ibelaskenna keputusen si bujur. Kalak si bage patuh kap man perentahKu, janah alu metenget ipakena undang-undangKu. Ia kalak benar, e maka nggeluh me ia, bage nina Tuhan si erdolat. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya. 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 Guna ngaloken Kata Dibata i bas wari enda, mari sipesikap ukurta ras kita ertoto, ertoto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas Surga, ngataken bujur kami man baNdu, Tuhan, i bas wariNdu si badia enda. Erkiteken tetap igejapken kami, Tuhan tetap nemani kegeluhen kami, ras pe perdalinen kami i bas sada minggu enda. Igejapken kami kerina erdalan alu mehuli, erkiteken Tuhan tetap si masu-masusa. Janah pe i bas paksa enda, Tuhan, tole ate kami tetap ipegegehi Tuhan, salu kataNdu si kentisik nari idengkehken kami. Tuhan si masu-masu kataNdu enda, dingen bereken man kami pengertin, gelahna ngasup kami ngertikenca, dingen ngasup kami ndalankenca i bas kegeluhen kami si tep-tep wari. Pasu-pasu pe kemahenNdu si nipakekenNdu i bas wari enda guna ngelaken kataNdu. Ngerana Kam man kami, o Bapa, sabap kami enggo sikap ndengkehkenca. I bas Yesus Kristus reh kami ertoto. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan, Kata Dibata si jadi bahan renungen man banta i bas wari Minggu enda, tersurat i bas kitab Johanes bindu 8, menaken ayat 1 seh 11. Iogeken kami kata enda man banta kerina. Kenca bage mulih jelma si nterem e ku rumahna sekalak-sekalak. Tapi Jesus lawes ku Uruk Seton. Pepagina mulihken Jesus ku rumah pertoton. Kalak si nterem pe reh ka ndahi Ia. Kundul Jesus jenari ibenakenNa ngajar. Paksa Ia ngajar e, reh guru-guru Undang-undang ras kalak Parisi. Ibabana sekalak diberu si itangkapna asum diberu e erlua-lua. Isuruhna diberu e tedis i lebe-lebe jelma si nterem e, jenari nina man Jesus, "Diberu enda itangkap kami asum ia erlua-lua. I bas Undang-undangta isuruh Musa maka diberu si bagenda arus ibenteri alu batu seh mate. Tapi kam, kuga nindu?" Kalak enda nungkun guna ncubai Jesus. Atena gelah lit dalan ngaduken Jesus. Tapi mungkuk Jesus, isuratina taneh alu jari-jarina. Lalap igegehi kalak ndai nungkun. Perbahan si e, jurgak Jesus jenari nina, "Apai kam si langa pernah erdosa, ialah lebe mentersa." Kenca bage mungkuk ka Jesus, isuratina ka taneh. Megi jabap Jesus enda, lawesen kalak ndai sekalak-sekalak, mulai i bas si metuana nari, seh maka Jesus nari ngenca i je ras diberu ndai. Jurgak Jesus jenari nina man diberu e, "I ja kalak ndai kerina, o bibi? La kin lit sekalak pe ngukum kam?" Erjabap diberu e, "Sekalak pe lang, Tuan." Nina Jesus man bana, "Adi bage, Aku pe la kam Kuukum. Mulihlah, olanai bahan si la ngena ate Dibata." Terjeng jenda katana. Syalom, mejuah-juah bapa nande turang ras senina, kekelengen Tuhanta Yesus Kristus. Salam sehat man banta kerina. Kekelengen ni Tuhan, minggu enda igelari Minggu guna ngergaken hak asasi manusia, ntah pe HAM, si ngangkatken tema man banta e me, "Bahanlah si ngena ate Dibata." Perpulungen si nikelengi Tuhan, ngelakoken si ngena ate Dibata, e me sebagai respon kita, responta nandangi perkuah ate Dibata dingen perbahanenNa si enggo leben icidahkenNa man doni enda. Keleng ate Dibata si mbelinna kal i bas geluhta, e me uga Ia enggo nelamatken kita i bas kuasa dosa nari, alu kematen ras kekeken Tuhanta Yesus Kristus, e maka patut kal kita ngelakoken si ngena ate Tuhan. Perpulungen si nikelengi Tuhan, tentu sadar nge kita. Labo nukah, ya, labo gampang kita ngelakoken si ngena ate Dibata e, me bage. Adi sigejap-gejapken pe i tengah-tengah kegeluhenta, me labo gampang kita ngelakoken si ngena ate Dibata e. Janah tangkas kal man banta senina ras turang, maka mekatep si ngena ate Dibata e petembil, bertolak belakang ras si ngena ateta manusia. Lenga tentu ngena ate Dibata, ngena ateta ndalankenca. Janah ngena ateta lenga tentu ngena ate Dibata. E maka i je me rusur si meserana siakap i bas ndalanken si ngena ate Dibata e erkiteken kita manusia masih hidup dalam kedagingan. Sura-sura daging enda denga si rusurna kal menjadi dominan i tengah-tengah kegeluhenta. Tapi tentu saja perpulungen si nikelengi Tuhan, i bas geluhta si enggo itebus, kita enggo ibereken Dibata kuasa guna ngelawan sura-sura daging. E maka kita pe harus tetap berjuang, erpala-pala ndalanken si ngena ate Dibata. Ula kari bertolak belakang petembil ningen sementara la lit perjuangenta, ntah pe la lit usahanta ngelakoken si ngena ate Dibata. Tapi ibereken Dibata kita kuasa guna ngelawan sura-sura daging, bage pe nggeluh tetap ngelakoken si ngena ate Tuhan. I bas perikop khotbahta sekali enda pe ncidahken uga sura-sura manusia, bagaimana keinginan manusia bertolak belakang ras sura-sura Tuhan. Adi siperdiateken i bas bahan khotbahta sekali enda. Uga kerna sura-sura manusia, keinginan manusia, harapan manusia bertolak belakang dengan sura-sura Tuhan. Johanes bindu 8 enda si jadi bahan khotbahta, enda me sebagai lanjutan arah ayat-ayat sebelumna, e me Johanes 7, khususna i bas bahagian terakhir. Terjadi i je penolaken arah imam-imam kalak Jahudi ras kalak Parisi man Yesus, erkiteken lit perkataan Yesus katakenna bagenda, "Ise muas rehlah ku Aku gelah ia minem." Bagi lit tersurat i bas Pustaka Si Badia, "Kalak si tek man bangKu, erburak ia i bas lau si mereken kegeluhen." Jadi, erkiteken perkataan Yesus enda, erbahanca makana rubat nterem jelma ncakapken kerna Yesus. Lit si ngatakenca, "Oh, ia kepeken Mesias," nina. "Ia me lau kegeluhen, ia me si mereken kegeluhen," nina. Tapi di sisi si deban, lit ka si ngatakenca, "Ia labo Mesias, ia labo Mesias," nina. Bahkan lit ka piga-piga i je ersura-sura guna nangkap Yesus. Erkiteken perkataanna e, ersura-sura guna nangkap Yesus, tapi sada pe la pang ngkuit Yesus. Jadi, erpalasken kerna si e, ya, ada hubungan, ada selek, ya, konflik mengenai pengajaren Yesus, lit deba si enggo menganggap Yesus enda Mesias, lit deba memang terjadi tetap penolakan, benci dengan ajaran Yesus dan kehadiran Yesus i tengah-tengah jelma si nterem. E makana erkiteken situasi enda i bas ayat 1, kenca bage mulih jelma si nterem e ku rumahna sekalak-sekalak, tapi Yesus lawes ku Uruk Seton. E maka pepagina mulihken ka Yesus ku rumah pertoton. Pepagina Yesus mulih ku rumah pertoton. E maka reh ka kalak si nterem ndai guna ndahi Yesus. Ibenaken Yesus ka ngajari. E maka aminna pe melala kalak si la senang kerna pengajaren Yesus, bahkan la senang dengan kehadiran Yesus, tapi Yesus tetap hadir bagi orang banyak. Yesus tetap melakukan tugasnya. Labo ka e ka erbahanca jadi hambaten man Yesus. Me bage. Aminna gia terjadi penolakan di mana pun, tapi Yesus tetap hadir bagi orang banyak, memberikan pengajaran-pengajaran si mehuli nandangi nterem jelma. E maka, i bas paksa ia ngajar, lit gangguan. Lit gangguan, melala ka nge kalak si, kita pe i bas ngelakoken kiniulin, kita pe i bas erpala-pala berbuat baik, melakukan yang baik, melakukan tugas kita. Terkadang lit ka nge enda gangguan, ma bage. Lit ka nge enda hambaten, lit ka nge enda si la senang, ntah pe lenga bo teralokenna, la teralokenna perbahanen si mehuli si ilakoken kita. Lit ka nge enda si ngganggui, padahal kita sudah berbuat baik, kita sudah melakukan yang baik, tugas kita mungkin untuk kegunaan bagi orang banyak. Tapi i je ka nge ndatken tantangen ntah hambaten. Labo dalih, itu adalah hal yang wajar. Tuhan Yesus pe bage ialamina i bas kegeluhenna. Ayat 3, paksa ia ngajar reh guru-guru ras kalak Parisi, maba sekalak diberu si itangkapna asum erlua-lua, ntah pe berzinah. E maka imanfaatken me situasi enda guna menjebak Yesus. Sebab adi rikutken Undang-undang Musa, sekalak si terdat erlua-lua, berzinah, iukum alu ibenteri salu batu seh mate, dirajam sampai mati. Ise si pemenana kal mentersa e me saksi si i bas ia terdat erlua-lua e. E maka situhuna adi kita pe secara manusia ma bage, kerna erlua-lua enda ma labo kita senang. Ini adalah satu perbuatan yang tidak baik, satu perbuatan yang melanggar perintah Tuhan. E maka situasi enda imanfaatken kalak si deban, kalak si tupung e la senang kerna pengajaren Yesus guna menjebak Yesus. Ya, erkiteken kai, i bas persoalen enda, lit sura-sura kalak enda membawa Yesus kepada satu dilema. Ya, membawa Yesus kepada satu dilema. Adi Yesus ngikutken undang-undang ntah pe melakukan undang-undang Musa, wanita itu akan dihukum sampai mati, banci jadi Yesus gagal ndalanken pengajarenna kerna kekelengen. E bage. Ndalanken pengajarenna kerna kekelengen, mungkin saja Yesus bisa gagal ketika dia mengizinkan perempuan itu untuk dihukum sampai mati. Tapi bas sisi si deban, adi iberena diberu e pulah, bebas, ya, tidak dihukum sama sekali, banci jadi Yesus dianggap tidak menghargai undang-undang dan bisa saja itu menjadi jalan untuk mengadukan Yesus. Ya. Jadi, lit dilema i je. Lit dilema, ya. Ingin memanfaatkan situasi enda guna menjebak Yesus. Tapi senina ras turang, niat guru-guru ras kalak Parisi enda, situhuna enggo me ieteh Yesus. Sebab adi kin memang niat guru-guru ras kalak Parisi enda memberlakukan hukum Taurat, undang-undang secara benar, maka arusna min ndai ibabana kang pihak si dilaki me bage. Ibabana kang min ndai temanna erlua-lua e, si dilaki e. Adi hukum Taurat diberlakukan secara benar, tapi em erkiteken pe i bas ukur labo mehuli, bas ndalankenca pe labo sepenuh hati. Yesus bersikap bijaksana. Alu teneng, iukurina mbages-mbages kai si arus ilakokenna, keputusan yang akan dia ambil, tidak terburu-buru dan tenang dia. E maka ketika kalak njabapsa, "Tapi kam, kuga nindu?" nina kalak si nterem e man Yesus. Tapi Yesus tenang. Mungkuk Yesus isuratina taneh alu jari-jarina. Memang labo ituriken i jenda kai si itulis Yesus i taneh. Tapi lit tafsiren ngatakenca Yesus menuliskan mengenai hukum Tuhan. Bahwa Tuhanlah yang menuliskan hukum itu. Ya. E maka igegehi kalak ndai kerina. Igegehi kalak ndai nungkun. Kam kuga nindu kerna situasi enda? E maka jurgak Yesus. Jawaban Yesus benar-benar tidak diduga oleh orang banyak pada saat itu. Apai kam si langa pernah erdosa, ialah lebe mentersa, nina. Kenca bage mungkuk ka Yesus, isuratina ka taneh. Kai si jadi enda perpulungen si nikelengi Tuhan? Tentu jawaban yang tidak diharapkan oleh orang banyak. Adi sura-sura nterem jelma min ndai, adi la kin gagal pengajaren Yesus, aduken me Yesus. Bage kira-kira itu harapan orang lain, ya, itu harapan orang lain. Tapi apa yang Yesus katakan, kai si jadi sura-sura Yesus bukan seperti apa yang di dalam pikiran, di dalam kepala orang banyak itu. Tapi niat Yesus, kai si ijawab Yesus, e kerinana guna kiniulin jelma si nterem. E maka apai kam si langa pernah erdosa, ialah lebe mentersa. Sah maka tuhu-tuhu memang kerina nge ngejapken kini erdosan me bage. E maka mulai si metuana, mulai seh ku si ngudana lawesen me kalak ndai sekalak-sekalak. Itadingkenna maka tading Yesus nari ngenca ras diberu ndai. Di antara orang itu semua rupanya menyadari keberdosaannya. Erdosa nge kepeken ras Tuhan, tidak berhak menghukum orang lain. Ya. Hanya Yesus satu-satunya yang tidak berdosa. Hanya Yesus yang tidak berdosa. Tapi ia pe labo iukumna diberu e, erkiteken kai? Kai si ibahan Yesus arah la ia ngukum diberu e bukan berarti dia kompromi dengan dosa. Bukan berarti dia mengizinkan perzinahan atau erlua-lua e idalanken bas kegeluhenna. Gelah ula ka kita kari salah tanggap me bage, "Ia, adi bage banci ka erlua-lua," ninta ka kari. "Banci ka berzinah," ateta. Lang, Yesus bukan berkompromi dengan dosa. Yesus bukan mengizinkan dosa itu tetap dilakukan. Tapi apa yang dilakukan oleh Yesus di sini? Keleng ate si la ersibar mereken kesempaten guna jera. Dalam Yesus ada kasih. Bas Yesus si lit kekelengen nandangi nterem jelma la erkenobahen, dilaki, diberu, pangkat si meganjang, si meteruk, golongan-golongan kai pe la terbatas. Keleng ate Yesus la ersibar. Mereken kesempaten jera. Mereken kesempaten bertobat nandangi kesalahen ras dosana. Inget sekali nari ya. Labo Yesus berkompromi dengan dosanya, mengizinkan dosa itu dilakukan. Tapi Yesus menyadari bahwa keleng atena si la ersibar e memberikan kesempatan bagi orang untuk bertobat. Jera e me si mbelinna kal. Ya, e me si mbelinna i bas kegeluhenta selaku kalak si erkiniteken. Janah ikatakenna, "I ja kalak ndai kerina, o bibi, la kin lit sekalak pe ngukum kam?" Erjabap diberu e, "Sekalak pe lang, Tuan," nina Yesus. "Adi bage, aku pe la kam kuukum. Mulihlah, ola nai bahan si la ngena ate Dibata." Yesus memberikan kesempatan untuk pertobatan, perubahan dari cara yang tidak sesuai dengan kai si ikataken Dibata, janah mulai genduari nari kegeluhenna bagi si ngena ate Dibata. E maka perpulungen si nikelengi Tuhan, bagi si ikataken i bas invokasionta, "Cilaka me kam, o kam si nalihken kebujuren si pentang jadi nggeluh dingen si ndampesken kebenaren ku taneh." Ertina bahwa manusia hidup dalam keberdosaan, melala kinilabujuren, kinilaadilen, si idalanken kita i tengah-tengah kegeluhenta, e kerina harus silawan dengan ngelakoken si ngena ate Dibata i tengah-tengah kegeluhenta. Ya, i tengah-tengah kegeluhenta. Tentuna sebagai aplikasi man banta, i bas kita ndalani kegeluhenta enda pe, mekatep kita ngelakoken dosa, ngelakoken si la ngena ate Dibata i tengah-tengah kegeluhenta. Bagi pengantar si ikataken kami ndai, petembil, bertolak belakang. Jadi, ada saat-saat memang situasi si erbahanca bas pemikirenta, bage min si kulakoken ateta. Tapi bas kita aksina, bas praktekna, la bagi si iukurken kita e. Dahndu mekatep nge bage. Sieteh nge erbual e dosa. Sieteh nge menipu e erdosa. Sieteh nge merangap e la ngena ate Dibata. Enggo me silakoken, tapi lit sada situasi si erbahanca makana silakoken e. Tapi lit kap ibereken Dibata kuasa man banta guna ngelawan kai si la ngena ate Dibata e, gelahna lit perubahan cara geluhta. Lit perubahan, lit si erbahanca gelahna kita bertobat. Sebab tek kita bahwa keleng kal ate Dibata nandangi kalak si nggit ngakuken dosana i lebe-lebe Tuhan. Ya. I lebe-lebe Tuhan. Bali nge ianggap Tuhan, kita enda enggo erdosa kerina, tapi kenapa Tuhan masih memberikan pengampunan? Erkiteken keleng atena nandangi kalak si setia erkiniteken man Tuhan. E maka mari kita erpala-pala. Mari kita erpala-pala. Dosa e tetap nge lit i bas doni enda. Kadang la tertaluken kita. Tapi tek kita, ketika kita tetap ada di dalam Tuhan, ras lit keinginan untuk ngelakoken sura-sura Tuhan i bas kegeluhenta, pasti kita akan dimampukan. E maka i bas minggu enda, minggu ikaitken ras minggu ngergaken hak asasi manusia. Enggo siperdiateken ndai maka Yesus ngergaken kerina jelma alu setara. KematenNa i kayu persilang labo guna dua kalak, dua kelompok lang, tapi guna kerina manusia si lit i bas doni enda. Aminna gia melala si la ngalokenca me bage. Lang kerina e untuk seluruh dunia, tapi tidak semua orang yang menerima Dia. E maka situhuna dosanta enda labo nari teralemi, tapi erkiteken keleng ate Tuhan, Dia menghargai kita semua, iergakenNa kita, samakana kita ndatken kemulian i surga. E maka tentu kita pe patut ngergaken kerina manusia, sebab Tuhan Yesus pe bage, ergakenNa kita kerina, baik yang berdosa, berdosa seberat apapun, ketika mau bertobat, iergaken Tuhan tetap. E maka me labo lit alasen man banta senina ras turang guna la ngergaken kalak si deban e. Enda ka nge rusur jadi perbeben man banta. Persoalen si megati kal turah i bas doni enda, termasuk i bas negaranta Indonesia enda, e me persoalen ngergaken hak asasi manusia. Persoalen enda biasa turah erkiteken situasi kegeluhen, jabaten, harta, bage pe ras kekuasaan. E maka mari senina ras turang, saling menghargai kita kerina sebagai sama-sama ciptaan Tuhan. Ula lit i bas kita meremehkan orang lain, meninggikan diri kita, sementara kita tidak menghargai orang lain. Baik ia dilaki, ntah pe diberu, baik ia anak-anak, ntah pe si enggo metua, baik ia si profesina enda, ntah enda profesina ras si debanna kerina, la lit dalanta guna meremehkan orang lain. Semua kita punya hak asasi manusia yang diberikan oleh Tuhan. Si ibereken Tuhan man banta lit hak asasinta. E maka saling menghargai kita kerina. Saling menghargai, aku pe kuergai kam, kuergaken kam, kam pe ngergaken aku. Bage makana tercipta perdamaian i tengah-tengah doni enda. Sebab melala ka nge enda si kulit mbiring ia ras kulit mentar terjadi, ya, ketidaksetaraan, kesenjangan, dilaki ras diberu, budak ras kalak bebas. Bage pe kalak si perpangkat ras si la perpangkat, enda rusur si jadi persoalen si erbahanca makana mesera kita i bas ndalani kegeluhenta. Tidak menghargai, tidak ada saling menghargai. Tapi tek aku senina ras turang, Tuhan Yesus enggo hadir menghargai kita, bahkan ketika kita berdosa sekalipun, iberekenNa tetap kesempaten dan pengampunan nandangi kalak si nggit guna bertobat, jera. E maka tek kita, i bas lingkungenta pe, i bas kegeluhenta si tep-tep wari pe, i bas kita nggeluh saling menghargai sada ras si debanna. Kita pe nggeluh alu perdamen, sialoken damai sejahtera si rehna i bas Dibata nari. Amin. Mari ras kita ertoto. Ngataken bujur kami man baNdu, Tuhan, i bas kataNdu si enggo ialoken kami i bas paksa enda. Malem ate kami erkiteken keleng ateNdu man kami kerina, o Tuhan. E maka ajari kami guna nggeluh si keleng-kelengen, saling menghargai sada ras si debanna. I bas Yesus Kristus reh kami ertoto. Amin. Raduken kerina kalak Kristen i bas kerina paksa ras ingan i doni enda, marilah ras-ras kita ngakuken kinitekenta ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken. Nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Dibata enggo nepa kita mulia dingen mehaga. Mari dage sisehken pengataken bujur man Dibata arah persembahenta. Kata Dibata si jadi palas i bas kita nehken persembahenta, tersurat i bas Roma 12 ayat 1. O senina-seninangku, nginget perkuah ate Dibata si mbelin si isehkenNa man banta, kupindo man bandu, endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh, rikutken si ngena ateNa. Sabap bage me arusna kam ersembah man Dibata, sue ras biakndu selaku mahluk si rukur. Iherta ngendesken persembahen, sipuji Tuhan arah ende-endenta. Ersada kita i bas pertoton persembahen ras syapaatta. Ertoto kita. Tetap kami ngataken bujur man bandu, Tuhan, i bas kiniulinndu si tetap iberekenndu ku tengah-tengah kegeluhen kami. Bage pe tuhu-tuhu igejapken kami, maka kerina si lit i bas kami enda ialoken kami i bas Kam nari. E maka tanda pengataken bujur kami, enggo ipepulung kami sada bagin dingen iendesken kami ku adep-adepenndu. Alokenlah, o Tuhan, persembahen kami enda, gelah banci ipakeken guna kiniulin perdalinen pelayanen i bas gerejandu, bage pe guna pembarken beritandu si meriah ku belang-belang doni enda. Ajari pe kami makeken pemerendu si tading i bas kami, gelah ipakeken kami alu mehuli sentudu bagi peraten Tuhan. Endesken kami kegeluhen kerinana perpulungenndu ku adep-adepenndu, o Tuhan, khususna perpulungenndu i tengah-tengah runggun Medan Putri enda. Kam si njayam kerina kegeluhen perpulungenndu. Tuhan tetap hadir i bas kerinana erbage-bage situasi si nialami perpulungenndu paksa enda, terlebih-lebih i bas pandemi COVID-19 enda, Tuhan. Tek kami, Tuhan tetap ngajari kami, guna banci kami tetap nggeluhken kegeluhen kami i bas masa-masa enda. Tek kami pe maka Tuhan si ncukupi keperlun kegeluhen kami, Tuhan si masu-masu pendahin kami, usaha-usaha kami. Tek kami, Tuhan tetap mereken si mehuli ku tengah-tengah kegeluhen kami. Inget kami pe kerna senina dingen turang kami si lit i bas keadaan sakit, o Tuhan, subuk si irawat i rumah sakit, bage pe irawat i rumah, si enggo ndekah sakit, si kote daging kulana, bage pe si lit i bas pemulihan kesehatan. Kam si masu-masu dingen si ngarak-ngarak ia kerina, Tuhan, gelahna tetap reh tambahna gegeh ras kesehatenna, erkite-kiteken pemasu-masun Tuhan, semakana ipengasup Tuhan ia guna tetap nggeluhken kegeluhenna, alu tetap bersemangat, bage pe tetap ernalem man Tuhan i tengah-tengah kegeluhenna. Inget kami pe perpulungenndu si lit i bas keadaan erceda ate paksa enda. Kam si masu-masu ia i bas kecedan atena, Tuhan. Bahanlah makana Tuhan tetap jadi pengapul si tuhu-tuhu i tengah-tengah kegeluhenna. Bage pe kerna dahin-dahin pelayanen si lit i tengah-tengah gerejandu, Tuhan. Kam tetap si masu-masusa, gelah tetap erdalin alu mehuli bagi si ngena ate Tuhan. Ajari kerina serayan-serayanndu, Tuhan, guna banci ndahiken dahin enda sentudu bagi peraten Tuhan. Ertoto pe kami kerna pemerintahen kami. Kam tetap si masu-masu ia i bas ndalanken tugas ras tanggung jawabna, gelahna banci pe ilakokenna alu tetap erkemalangen man Tuhan. Iendesken kami pertoton ras persembahen kami man bandu, arah AnakNdu Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami. Amin. Mari radu ras kita rende arah ende-endenta. Adi ras Yesus malem naring pusuhta, iperdiatekenNa me kita ban kelengNa. Amin gia jumpa erbage percuban, la kap itadingkenNa kita isampatiNa. Malem me ate, je kita pe dat dame ras keriahen ukur, bene me kebiaren, tading me keguluten, berat jadi menahang, pusuh pe Mari dage ras-ras kita ertoto bagi niajari Tuhan Yesus, ninta dage sekalak-sekalak. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, seh la min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i dur si ilat nari, sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian, si ndekah-ndekahna. Amin. Kekelengen ni Tuhan, berkatlah ndalani geluhndu si meherga i adep-adepen Dibata, alu tetap ngergaken kerina tinepaNa. Guna jadi gegehndu, alokenlah pasu-pasu i dur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam, siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. Kebaktinta enggo dung, ras kita ertoto. Terima kasih Tuhan, kebaktian kami telah selesai. Berkati pendeta kami yang telah menyampaikan firman-Mu. Melalui pelayanannya, kami dapat semakin dekat kepada Tuhan. Berkati keluarganya, Tuhan, agar dapat terus bersemangat untuk memuji, memuliakan nama Tuhan. Berkati perpulungen-Ndu, Tuhan, persekutuan kami kiranya dapat semakin teguh di dalam Tuhan. Terima kasih Bapa, di dalam nama Anak-Mu Yesus Kristus kami berdoa. Amin. Runggun gereja ngataken selamat wari Minggu man banta kerina. Tuhan si masu-masu.